Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man tabi'a huda bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum la'allakum tattaqun. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ridallahi fi ridal walidain, suhtullahi fi suhtul walidain. Al hadis sadaqallahul adzim. Hadirin ahwat billah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah timinggon kamingon di Jumat ke Jumat urang sadaya masih dipercanten ku zat Allah. Aya sisa jatah yuswa urang sehingga urang biasa diangwana hurufkeun diri ka zat Allah subhanahu wa ta'ala. Pamugi lalangkungan tolong ilmi ieu sing ngajantenkeun asbab kana kengingna pangapunten dosa perdosa urang sadaya, dosa anu karaos maupun anu teu karaos, dosa hablum minallah buktosna langsung ka zat Allah. Lalai urang ibadah, sering urang ngantunkeun parentah Allah, wabil khusus dosa kepada kedua orang tua kita. Sering urang ngalalaworakeun, ngacuhkeun, bahkan nganggap sepele ka orang tua urang. Pamugi ngalangkungan pengajian ieu sawina di tempat pengajian urang kenging pangapunten tidak Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Serta urang dipaparinan ilmu nu manfaat, dipaparinan hidayah sinarang taufik tidak Allah subhanahu wa ta'ala. Kunci seseorang keberhasilan di hadapan Allah tergantung keimanan dan ketakwaan kita sewaktu orang di dunia. Janten badai hasil terhasilna jaga di hadapan Allah tergantung jerih payah orang nuju di dunia. Istilah kata seseorang pandai menabung, akhir tua punya tabungan, punya ceng-celengan seueur alkos. Tapi lamun teu pandai nabung boros, masa tua tinggal bongkokna, itu istilahna teh. Tiker anom rajin urang ibadah, rajin urang ngaos, rajin nyupri ilmu. Ketika urang hidup di alam anu sabenerna, buktosna di alam mahsyar, di alam kubur, di alam mahsyar, bakal karaos nikmatna urang upami urang sungguh-sungguh menuju di alam dunia mencari ilmu, mencari ridho Allah, dan mencari kedua ridho orang tua. Kenapa dikatakan harus mencari ridho orang tua?
Margi ridallahi fi ridol walidain, suhtullahi fi suhtul walidain. Ridona Allah aya dina ridho kedua orang tua. Bebendu Allah aya dina bebendu kedua orang tua. Ada salah satu kisah dikisahkan oleh Ustadz Zen, bukan Zen. Ketika beliau bertugas sebagai pendakwah di Jawa Barat selama 3 tahun, lalu mantan pulang ke kampung halamanana, bertemu seorang pemuda bertanya, Ustaz, apabila saya membentak kepada kedua orang tua, saya mencaci orang tua atau menyepelekan orang tua, apakah itu dosa? Diwalar Bu Ustaz, itu dosa yang sangat besar dibanding sareng dosa-dosa nu lain. Dosa camplak ka kolot, dosa anu kacida ageungna, faqihima fazahim wa uqul walidain. Dosa terhadap kedua orang tua kita, faqihima fazahim, walaupun hanya sebatas membentak, apalagi urang milaraan dan lain sebagainya ke orang tua, maka Allah akan menurunkan azab baik di dunia maupun di akhirat. Nauzubillahi min dzalik. Ketika ada seorang anak yang bandel kepada orang tuanya, ketika seorang anak tidak pernah menghargai, menghormati orang tuanya, dia bukan hanya di dunia, di akhirat pun celaka, di akhirat pun sengsara. Lalu anak tersebut menceritakan kisah, Ustaz, saya punya kisah yang sangat menarik selama hidup saya. Itu anak diperkirakan usia 25 tahun. Ketika itu saya punya uang 22.000, sekitar tahun 2008. Punya uang 22.000. Lalu datang ke ibunya, Mama, hoyong tuangeun naon anu dipika hoyong ku mama? Saur ibuna moal wios entong, da orang tuana terangeun bahwa ieu anak teu gaduheun artos. Mama, angkos abdi seueur moal, mama wararek. Akhirna eta si murang kali berjuang berangkat ke pasar, da terang kaseneng eta mamahna nuang sate, tuang sareng sate kasenengna. Akhirnya eta anak membeli sate 20.000 dicanak, dipasihkan ke ibuna. Seorang ibu dengan sedih, dengan berat hati memakan sate disuapan ku anakna, da terangeun budak eta budak teu gaduheun artos keunangan teh nyarios. Saking ku menghargai kepada anak, perjuangan anak, seorang ibu makan sate sambil meneteskan air mata. Nuju nuang sate teh kirang langkung bahasana kieu, nah ya mun bahasa urang ku mamah didoakeun ujang sing sukses, ujang sing loba duit, ucapan inu Masya Allah sangat mustajab. Ketika pulang dari ibunya, pulang anak ke rumahnya, di jalan ketemu seorang ibu tua, kira-kira usianya sama dengan ibunya. Ketemu dengan ibu tua, nah tolong seberangkan nenek. Dikiranya berang tehnya berang jalan, bukan, mesti seberang ke pasar naik angkot. Dengan ikhlas seorang anak menolong nenek tersebut.
Karena hormat kepada ibunya, seusia dengan ibunya, dia naikin angkot. Setelah calik na angkot di Pasihan, supir 2.000, da atas dengan 2.000 di kebetulan pas terduin ke pasar teh angkot 2.000 pasikeun. Ibu atos dibayar, ibu kantun calik kantun nungsur ke tempat tersebut. Akhirnya anak meneteskan air mata. Ya Allah, saya sangat sayang kepada ibu saya dan melihat nenek tersebut seperti ibu saya tuanya. Tidak lama dari situ Allah menurunkan keajaiban. Hanya hitungan waktu 30 detik, tidak 1 menit, setelah seorang nenek naik angkot, anyana ngahulang di pinggir jalan teras nyebrang. Setelah nyebrang tiba-tiba ada mobil mewah direm menghampiri anak tersebut. Nah kesini ada apa Pak? Saya punya rezeki, mau nitipkan sedekah buat sampean, tapi sedekah ini atas nama orang tua saya. Saur si bapak-bapak orang kaya teh, masihkan kamu rangkali, jangan ieu canak artos. Ieu bapak sedekah atas nama ibu bapak nu tos teu aya. Bayangkeun. Si anak soleh tersebut bilang, Pak, bapak salah orang, mungkin bukan ke saya. Enggak, hati saya menunjukkan sampean yang berhak menerima. Itu dua-duanya saling tidak mengenal. Anak tersebut tidak tahu, si bapak tersebut tidak tahu orang selewat di jalan. Dikasih. Dengan berat hati sedih kepada Allah Subhanahu wa taala memohon ampun, anak tersebut menerima. Akhirnya singkat kata uang dikantongi. Lalu pulang lagi ke ibuna. Mama, abdi wih deui teu cios di damel. Tadi napa deh mapah abdi di damel dicarioskeun. Sesungguhnya abdi ka pasar meser sampai teh kadu atos 22.000. 2.000, 20.000 dipeserkan karena sate. 2.000 kamu apa kalau abdi? Ternyata di jalan aya orang tua naik angkot di anggo upah. Begitu nyebrang dek angkatkan tempat damel ketemu jeung orang kaya tersebut. Eta amplop coklat tina lancingan dibuka di bumi. Apa yang terjadi? 22 juta. Kisah nyata. Seorang ustadz yang menceritakan ini. Intinya apa? Ternyata yakin ridallahi fi ridal walidain, suhtullahi fi suhtul walidain. Ridhonya Allah ia dina ridho kedua orang tua. Bebendu Allah aya dina bebendu orang tua. Pandai-pandailah beli hati orang tua kita. Pandai-pandailah bikin senang kedua orang tua kita. Jangan sampai orang tua kita menyapa kita, mengeluarkan bahasa yang enggak-enggak. Dan kita sebagai orang tua harus hati-hati lisan kita. Karena selamatul insan bihifdil lisan. Selamatnya tubuh kita di dunia, anggota badan kita tergantung ucapan kita. Kita sebagai orang tua dari anak-anak kita, jangan sampai ucapan kita kepada anak kita menyakiti anak. Ulah dugikeun kasumpah sarapah ke anak kadek, eta mustajab ucapan. Bila mana budak bangor si sia. Budak banal si banal sia. Budak kasar dasar si kasar sia. Teu kenging eta ucapan. Ucapan adalah doa. Ketika budak manal ke si soleh, si sayang, sugan ngajantankeun doa. Geus kebiasaan urang. Lamun murang kali salah saeutik beak karep dicarekan, sedangkan ucapan kolot teh mustajab. Lamun geus anak bandel, geus anak cilaka rek saha kolot kene. Hati-hati. Dan sangat beruntung
Ka ibu-ibu nu masih kena gaduh orang tua, sim kuring mah tos sedih. Separuh pintu surga sudah hilang, kedua orang tua tos teu aya. Biasana masa sasi sakali, paling lami 3 sasi sakali kunjungan ka sepuh. Ayeuna tos teu aya, hanya sebatas mendoakan. Jangan sampai orang tua meneteskan air mata gara-gara akhlak urang. Jangan sampai orang tua penuh gara-gara tingkah laku urang. Jangan sampai lisan urang mengucapkan yang kasar ke orang tua. Ulah dugikeun urang ngeluarkeun kalimat qaulan syadida, bahasa yang kasar. Berilah bahasa yang baik kepada kedua orang tua, qaulan karima, bahasa yang lemah lembut, bahasa yang baik. Yakin seseorang mendapat ridho orang tua, Allah akan ridho. Allah akan memudah jalankan hidup kita. Lamun mah urang dipikir ridho ke indung jeung ku bapa, Allah bakal mikir ridho. Bujang-bujang hoyong seuriggi, bujang-bujang hoyong gabil usaha, surga ku Allah dipasikeun. Kanggo saha? Kanggo anak anu soleh dan soleha, nu selalu berbakti ke orang tua. Tidak pernah kita sadarkan, tidak pernah kita pikirkan. Sabaraha kali orang tua orang ngomehan orang, nyebokan orang. Sabaraha kali orang keralit orang tua ngibakan orang. Ketika orang tua lagi tidur, kita lagi kecil pipis, orang tua bangun. Ketika orang tua lagi lelap tidur, kita buang hajat, orang tua nyebokin bawa ke air dengan ikhlas tanpa pamrih. Anak yang banyak 7, 8, 10 sanggup satu ibu mengurus anak yang banyak. Tapi kadang-kadang anak yang banyak jarang yang sanggup ngurus ibunya, ngurus bapaknya. Bahkan banyak fenomena sekarang ketika orang tua udah tua, anak sukses, anak sibuk, orang tua disimpan di panti asuhan, disimpan di pantai jompo, auzubillahi min dzalik. Seueur sim kuring kunjungan ke Pantai Werda di Bale Endah. Nenek usia berapa tahun? Saya 85. Punya anak, punya 2. Yang satu insinyur, yang satu anak saya pengusaha. Ketika kecil dididik sama saya, makan bareng sama saya. Ketika dia menikah, istrinya tidak senang dengan saya. Akhirnya saya dititipkan di panti asuhan. Auzubillahi min dzalik. Banyak fenomena yang terjadi. Bayangkan, ketika kolot udah uzur, udah sakit-sakitan, tinggal di rumah kita, asa beban ke urang. Ya Allah, ya Rabb. Banyak anak yang ngurus kolot asa kabebanan. Anak telein abi wae, dah loba anak teh atuh gantian. Ya Allah, ya Rabbi. Sim kuring bukan mengharapkan orang tua sakit. Ketika orang tua sakit, dijemput ke Garut, dibawa ke dia. Mungkin telili sok terang urangnya, pun biang sering ke dia kapungkur nuju bener. Pun bapak lamun teu damang dicanak ke dia. Keur sehat mah tara dicanak. Bila mana sakit engal, pertama kumaha, walaupun ia pun bojo minantuna, taliti taleten ngurus kanu jantan mertua, kapun biang, kapun bapak disuapan, disepon kapun bojo. Walaupun ia minantuna bukan anaknya, tapi ketika orang tua sakit, ya Allah, pun bojo sangat istimewa. Ngelapan pun bapak, pun biang ke sakit disuapan, lebihkan kapun bapak ma almarhum Allah yarham. Alimun disuapan ku batur. Pi 2 minggu ke ngandun ke alimun, kuno sanes disuapan alimun. Upami ku abdi ku pun bojo sok saya wae. Disuapan ku pun bojo. Kuno sanes alimun. Nah itu tergantung keikhlasan kita. Karaos ayeuna. Karaos ketika orang tua tos aya sedih. Datang hari-hari besar Idul Fitri yang dikatakan Lebaran,
sedih. Tapi banyak bapak-bapak, ibu-ibu ngadukeun sepuh nganggap beban sepuh. Bahkan bentak. Bahkan di media sosial banyak seorang anak mukul ka ibuna. Gara-gara sakitan wae dicanak ke dokter sampai disiksa. Dengan mengucapkan sia teh ngahesekeun. Nu auzubillahi min dzalik. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat itu lebih penting daripada dunia. Kehidupan akhirat itu lebih banyak daripada kehidupan dunia. Lebih lama. Di dunia mah hirup urang lamun 70 tahun hanya sajam setengah akhirat. Bayangkeun. Lamun urang usia 70 tahun hanya sajam setengah akhirat. Ketika kita kembali ke akhirat ke hadapan Allah, sebelum di alam mahsyar di alam kubur heula geus kabayang. Ketika orang yang suul khotimah, yang tergaduh azab ke orang tua ketika mati, banyak yang terjadi. Anak nendang orang tua, anak jadi monyet. Anak nendang orang tua jadi binatang dikutuk ku Allah. Seueur kisah-kisah nyata. Ketika anak yang durhaka kepada orang tua dimakamkan, baru saja nyampe ke liang lahap terbakar makamnya. Itu bukan hanya film nyata. Ketika anak yang soleh meninggal, ketika orang tuanya hidup semasa hidupnya dia ridho kepada anaknya, ketika anaknya meninggal, subhanallah, akan mendapat kebahagiaan di alam mahsyar, di alam kubur, apalagi di alam akhirat nanti. Ketika di alam kubur akan mendapat kenikmatan apabila anak menjadi anak yang soleh, anu dipikir ridho ku ibu sirang bapana. Jangankan malaikat munkar nakir, binatang buas pun yang ada di alam kubur, termasuk ular yang besar jalul aqwa, tidak akan berani mendekati, apalagi mencengkramnya. Mendekati ge moal kerasaeun keur anak nu soleh. Kesempatan kaum para jamaah sadaya anu gaduh keneh orang tua, sok sanajan pika keheuleuan, pika sebeleun, ulah dianggap keheul, ulah dianggap sebel. Jangan pernah dilihat kesalahannya orang tua, dilihatlah kebaikannya. Dan sepuh malam dibaca pilih berat Quran butut, dibaca muaka baca, dilalawarakeun doraka, dilalawarakeun ku urang bekal doraka. Doraka teh termasuk durhaka. Orang yang durhaka bagaimana? Orang yang suul khotimah, ketika matinya membawa azab Allah, nauzubillahi min dzalik. Nu aya keneh sepuh sing sering nyuhunkeun pangampunten ka sepuh, sing sering ulahan ukur lebaran hungkul, mama bapak hapunten abdi, pamugi mama jeung bapa ridho ka abdi. Mama waktu ngalahirkeun abdi ngandung abdi sing ikhlas sing ridho, ketika ngadidik abdi ngadewasakeun abdi sing janten pahala kanggo mama kanggo bapa, sing ikhlas sing ridho sing sadar. Jarang seorang anak nu kitu nya, jarang. Setahun sekali paling bisa neteskeun air mata teh kakolot minta pengampuran teh. Lebaran disunahkan setiap saat, lamun anu sabumi jeung sepuh setiap subuh. Ya Allah ya Rabb, sim kuring iri kupun guru nih Pak Busauki pantesan ayeuna kaya soleh dermawan. Ternyata setiap sholat subuh, habis sholat subuh sumping ke kamar mamana, dicium kakina, nyuhunkeun pangapunten setiap saat. Umi
sing ridho umi ka abdi pamugi abdi nepi ka ridho ku umi. Ya Allah ya Rabb, itulah anak yang soleh. Ternyata ku Allah ditemperakeun di dunia keneh ge. Ya Allah, hartana teu katuan makin disodakokeun makin berkah. Ka ibuna setiap tahun mama bade gantos kunaon mobil mama. Beli mobil eta mama tos jenuh gertos hoyong ku mobil nu mana. Sok urang meser kaluaran nu ayeuna mah. Geus dipangdamelkeun kamar mewah hoyong misah pangdamelkeun buminya lira. Caketeun sareng abu di dinya. Urang kadang-kadang lamun aya kolot boga tuangeun oraos oge disumputkeun. Sok ngakulah rumah sawareng. Henteu sawareng. Ketika aya tuangeun oraos aya sapu disumputkeun kita isi mah masih di bawah. Bisa dipentak. Sieun. Ya Allah. Teu emun. Rizki Allah yang menurunkan. Apabila Allah ridho kepada kita, Allah akan mempermudah datangnya rezeki kepada kita. Sering musim kuring diutarakeun, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Itu teh pikeun jalmi anu iman jeung takwa ka zat Allah. Keur jalmi anu kenging pertolongan Allah, keur jalmi anu kenging kasih sayang Allah, akan dimudahkeun rezekina ku zat Allah Subhanahu wa taala tina jalan anu disangka-sangka maupun yang tidak disangka-sangka. Tapi orang merasa percaya di dalam hati ke Allah kacida ageng daripada rasa percaya ketika aya perintah Allah, ketika disuruh berbuat baik. Ya Allah, lamun istilah kata zakat asa dirampok, ketika aya perintah Allah datang waktu puasa asa kabina-bina lungse luar biasa. Ternyata tidak semudah yang kita bayangkan mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala. Satu-satunya untuk kita kesempatan ke orang tua anu masih aya. Anu masih aya orang tua, pintu surga terbuka lebar-lebar. Pertama, kita ibadah melaksanakan perintah Allah, sholat, ngawas dan lain sebagainya. Anu kedua, orang berbuat baik, hormat kanu jadi kedua orang tua. Itulah pintu surga akan terbuka lebar-lebar. Dan ketika seorang ibu sudah meninggal, seorang ayah sudah meninggal, rahmat Allah separuh hilang, keberkahan di dalam Allah separuh hilang. Karena apa? Orang tua yang memberikan doa kepada Allah untuk kita. Ya Allah, hamba ridho kepada anak hamba. Ya Allah, ampuni dosa anak hamba. Sim kuring mah kadang-kadang Bu, upami nuju nyangse gugahna jam 3 misalkan, terus beres tahajud dipapai putra, minantu, incu, anak puguning hiji-hiji, puguning bojo, disuhunkeun pangampura ka zat Allah. Ya Allah, katuran hamba anak hamba jadikanlah anak yang soleh. Ya Allah, jadikanlah orang yang taat kepada agamamu. Ya Allah, taat kepadamu. Ya Allah, taat beribadah kepadamu. Ya Allah, dan hormat kepada kedua orang tua. Ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sim kuring gaduh murah kali pamegat 3 teu aya anu wantun molotot ka sim kuring keur masa remaja. Teu aya juga nu ninggal anu sanes kadang-kadang wantun molotot ka kolot ngadegungkeun ka kolot. Anak sim kuring alhamdulillah teu aya saroleh. Teu aya nu wantuneun nu istri pamegat alhamdulillah. Sim kuring rumaos nuju anu, walaupun sim kuring nakal, walaupun sim kuring bawa,
tapi selalu hormat ke orang tua, selalu taat ke orang tua. Ujung-ujung nggak bentak, badai ngobrol ke tewantun nggak sepuh, badai tuangnya istilah nakir alit sepucat tuang mah tewantun. Alhasil alhamdulillah pun anak lain ngagulkeun saloleh teu aya nu wantuneun. Kali anu ti payun bujeng-bujeng ka abdi masing ka ibu sabungna ge teh aya nu wantuneun ngabentak, teh aya nu wantuneun itu saloleh. Alhamdulillah. Suga kasebutkeun ka ibu sambung. Generasi pemuda zaman sekarang kumaha kitu ge alhamdulillah. Teu aya nu wantuneun. Sopan ka ibuna. Nah eta. Kalau anak kita pingin soleh dan soleha, pingin hormat kepada kita, kitanya dulu harus menghormati kedua orang tua kita. Jangan sampai faqih ma fazahid wa uququl walidain. Namun orang yakin kazat Allah Subhanahu wa taala. So, nu aya kesempatan gaduh kena sepuh sawih ti dieu nyuhun ke dihapunten ka sabuna masing-masing. Usahakeun indung jeung bapa sing bisa neteskeun air mata supaya sepuh urang ridho ka urang. Apabila orang tua geus teu aya sing seueur istighfar keur sepuh. Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ya Allah, ampuni, maafkan ya Allah, hapuslah ya Allah kesalahan orang tua kami ya Allah semasa hidupnya di dunia ini. Orang tua tos saya suhunkeun, hapuslah kesalahannya ya Allah. Orang tua kita, orang tua biasa tidak terlepas daripada noda jeung kalepatan. Ampuni dosa-dosa